One TV Patrol. Asenso Team election winners, hiniusang nanumpa sa Kapitolyo. Hiniusang nanumpa sa katungdanan ang tibok line-up sa Asenso Team gikan sa Kapitolyo, distrito, syudad, lungsod ug bisan sa party list na naka-tsunami victory itong May 12 national and local elections. Mismo si second termer Governor Henry Sevilla Waminal ang gipasayon sa pagpanumpa sa mga kapartido sa pag-asister nila ni Congressman Jason Almonte, Congressman Ando Waminal o Congressman Indy Waminal. Midumala usab sa pagpanumpa ang mga barangay kapitan na may 0 votes sa mga kaatbang o hapis ni 100% na voting population sa barangay nga mibutar sa mga kandidato o line-up sa Asenso Team. Sa ilang pagpulong, unang pasalamatan sa 3 pillars, ang labaw nga makatudahon sa pagsugot sa panahon kung maayong panglawas aron makapadayon sa pagpangalagad. Sunod na ipasalamatan ang kasawahang Rizalisson sa padayong suporta o pagsalig hinungdan na ang Team Asenso gihapon ang migulang mananaog sa nilabang eleksyon. Ang pagpabor sa mayoryang Rizalisson sa Team Asenso usa ka indikasyon nga kung wala pa matagbaw apan makaako nakaangay o nakadayig sa mga nabuhat sa Asenso leadership sa milabang tulo ka tuig o gusto pang ipadayon alang sa dugang pang kaayuhan o kalambuan. Ang hiniusang pagpanumpa sa Asenso Team usa ka buhat nga nagkahiusa gihapon ang Asenso leadership nga barugan ang mga nabuhiang pasalig o panaad sa miaging eleksyon ug andam usab kining nabuhaton og tumanon sa musunod pa o sa musunod na usab nga tulo ka tuig. Para nako ang pulong usa ka saad nga balaan mas maayo kung mapahimuslan ang sa katawhan ang akong nabuhat or makontribute para sa First District and para sa probinsya sa Misamis Occidental. We paved the roads na create through ni Governor ang atong hospital. We equip the classrooms with open all the lives. We have met better speak louder than the speech I can give you today. A powerful affirmation of unity, dedication, and the unwavering support of our people. This victory is not just political. It is deeply personal. It is a reflection of the trust and confidence that the people of Misamis Occidental continue to give to Team Asenso. It is a recognition of the work we have done, and more importantly, a vote of faith and trust in the work we still have to do. Our banner, Asenso, is more than just a word. It is a commitment, a mission, a promise. A promise to bring meaningful change, to make progress real and visible in the lives of every Misamisnon. Pero kung kamo, majority of the members or all members of the party work hard, work sincerely, no, and really stay true to your obligations and the oaths that we all took today, no, then I will be obliged as well, no, to stay true, no, and to abide by those core values. Today, we stand together on the steps of history. This moment is not just a celebration. It is a declaration of unity, panaghiusa, a declaration of progress, Asenso, a declaration of people's trust in good governance. The results of the May 12, 2025 national and local elections have spoken clearly, powerfully, and without ambiguity. For the first time in the political history of Misamis Occidental,
the entire slate from our Asinso senators, congressmen, governor, vice governor, provincial board members, mayors, vice mayors, down to the municipal and city councilors, have emerged victorious under one united banner, Team Asinso. One TV Patrol.